Sut wyt ti ystalwm? Nes i colli ffrind gorau fi. Dwi'n emotional rwan yn siarad. O, ti'n ei weld, ie. Croeso i ti'n llwyfan, Sarah? It's only after losing somebody close to you that you realise how important perhaps that one question is. Right, really. I da, sti? Ti'n dod chat? Faint eisol ti di bod? Ar y step lli a fedri di fel aml ar y stop. Diolch yn fawr i chi am ddwad. Mae'n wsnos Iechyd Meddwl a mae'n amser trist iawn yn y diwydiant yn y meddwl i. Amser dwi erioed yn cofio gymaint o bobl mor isel. Dwi'n cael gymaint o negeseuon ar y cyfryngau cymdeithasol yn just deud nhw'n teimlo na gymaint o bwysau ar y diwydiant. Efo bob dim sydd dod ymlaen, mae gen ni inheritance tax, mae gen ni TB, mae gen ni MVZs. Be ydych chi feddwl sy'n rhaid ni wneud i wneud siŵr bod iechyd meddwl pobl yn iachach? Sut ydyn nhw'n helpu nhw? Dwi'n dweud o'r amser mae rhaid ni siarad mwy efo'n gilydd. Mae rhaid ni trio helpu'n gilydd mwy. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i communicate, approachable. Da ni'n gyd yn nabod rhywun sydd wedi cymryd i fywyd a fel diwydiant, dwi'n meddwl bod hwnna yn rili bod yn le da ydy. Mae o jyst y criw ni, mae gen ni gyd rhywun yn agos, da ni wedi colli do. Nes i colli ffrind gorau fi. Bydd hi'n 12 years mis nesaf. Mae dal yn brifo rwan. Ers i Martin Sifil o Dremeichion golli ei ffrind gorau, Huw Parry, o hunanladdiad yn 36 oed, mae Martin wedi dod yn bencampwr i'r elusen Iechyd Meddwl DPJ Foundation. Cos o'n job i chdi colli dy fet hefyd oed? Oeth. Nath hwnna ddeud yn chdi? Do, masif, ti'n fawr. Di tyfu fyny efo fo. O, plentyn bach, mam fi a mam fo'n pwysio'n gilydd o gwmpas y pentre mewn pram. Wedyn... Best mates mewn ffordd, oedd o'n best man i fi pan nes i prodi. Godfather i Thomas. Ac na i byth yn ngofio bore dy Sul na pan gatho ni hyd o'n devastating i ni fel teulu a teulu fo a pentre bach yn eto. Cdili. Dwi wedi mynd drosto fo i trio meddwl pam. A di meddwl dylse fo fi wedi gofyn bach mwy, ti'n iawn? A ti'n meddwl beth i drwg ni fel diwydiant? Big, tough, rough farmers de. Ti'n meddwl be weithiau just hug a just gadael bethau fynd, just let go. Ti'n meddwl, diolch yn iws i chdi fod yn tough ac yn rough a mewn bocs yma na, dy deulu di yn methu dall beth sydd wedi digwydd. Mae yna ola yn bob un lle twyll dwi'n meddwl, ti'n meddwl? Mae yna ola yna, a mae rhaid i ni fel diwydiant bod mwy agorad efo fo, a mae rhaid i ni ddechrau just deud, wel, Lee, ffonio ni, siarad efo fi. Dwi wedi gwastad i ddeud, y mwyaf pwysig ydy, mae yna gwastad rhywun yn fodlon i helpu. Oes. Dysyn ni wedi gwneud rhywbeth i trio helpu Huw. Fysa. A diwna dal i pwysa'r dy feddwl di'n di? Dwi'n emotional rwan yn siarad efo ti. Oes, fi'n ei weld, ie. What ifs di o'i gyd. Ond dyna pam dwi'n trio wneud yn bach i'r DPJ. Os dwi'n medru helpu un person arall. A just cael rhywun i siarad. Dwi gwastad i dweud os dwi'n safio un bywyd. Dwi wedi wneud. Dydy'r ffarmwr godro yma ddim isio dangos i wyneb. Sut ma bywyd ffarmio na chdi ar y funud? Ar hyn o bryd, Gar. So gan I watch, so ni'n troi'n dol amser. So ni'n mynd i fewn i amest. Mae'n ffantastig o ffordd i fyw. Dwrs dy modd. Codi'n bora, cefn gwlad, fedri di'n curo fo. Ond, ar hyn o bryd, gas gan ei diwydiant. Mae gas gyn ti'r diwydiant? Ai. O'n i'n meddwl swn i byth glwch di'n dweud yna. Mae i weld bod yna lot o bois godro yma yn ansicr efo prisia, llefrith yn cael ei tolli lawr draen a archfarchnadoedd a'r processes mawr yn rhoi pwysau aruthrol ar y fferm deuluol.
Yndi, mae hwnna yn un... Mae pres fewn ag allan. Mae'n hawdd wneud camgymeriad efo godro. Mae'na arian mowr yn cael ei busoddi fewn, mae'na arian mowr yn dod allan. Ond yn y sector llaeth, mae... Be'r gair cutthroat o'n ni. So, da ni'n gwybod mae hwn yn rhoi pwysau meddyliol ar chdi, ar teulu. Di o'n effeithio ffordd ti'n cysgu nos, sut ti'n codi'n bora, sut mae dy fwyd di yn dydd. Ydy o'n rili tynnu chdi lawr, cos dwi'n meddwl bod chdi dipyn o flynyddoedd, a dwi'n gwybod bod chdi yn kind of outgoing kind of guy, a ti'n licio bywyd. Ond i feddwl bod chdi'n teimlo pyn bach yn isel efo bob dim sydd dros dy bendi, ti'n meddwl na y job sy'n ei wneud chdi, a y ffordd ti'n cael dy drin? O ia. 100%. Mae'n pwysau na chdi fydde i deud, a na chdi mae'n pwysau na chdi ar dy feddwl di, ti'n teimlo ffernol y gry amdano fo. Fel rhywun sydd wedi dod i mewn i'r diwydiant a di fusoddi bob dim sgyn ti i wneud, mae'n siŵr, dyfodol i dy blant di. Gar mae gennau 3 o blant a sy'n wrth y modd, sy'n nhw'n cymryd dros o'r ddwrnod, sgan i'n misio nhw'n wneud. Ti'n misio nhw? Nagos. Na. Faint eisel ti di bod? Ar y step llia fe wedi fel am ar y stol. Na'n drist ydi. A na'n deud dim mwy. Well, Sarah, it's a very important week, mental health awareness, and it's a big part of what you do as a job, really. Yeah, well, since becoming Wales YFC president, I wanted the opportunity really to sort of put a stamp on what I was doing as Wales YFC president, and unfortunately my family lost somebody very special to us 3 years ago, to last weekend, and I felt that this was what I needed to do, was mental health and supporting youngsters. It's huge really, because it's only after losing somebody close to you that you realise how important perhaps that one question is. Are you okay? Yeah. Have you had any thoughts of sort of ending your life? And it's only since that time now that I've been able to ask others that question. And I think maybe we as well have to drop that taboo of this big, strong, powerful people within the industry. Definitely. And be like, you know, not afraid to cry, yeah. Not afraid to hug, Definitely. Not afraid to ask people, are you okay? Yeah. There's no shame in asking for help, and there's nobody to judge you. Totally. Dweud y gwirth chdi, mae wedi bod yn braf cael pob yma, prawn yma, a ella bod wedi bod reit dwyll, ond hefyd ti'n gweld gola, bod ni'n siarad am, mae gennym ni gyd broblem yma, ond da ni gyd yn yr un gwch efo'i gilydd fel diwydiant. Yndi. A mae hwnna'n braf, a da ni eisiau tynnu bobl i mewn i'r cwch na bod ni'n mynd ymlaen. Ac os fydra ni helpu, os fydra ni helpu un person, fel be da ni wedi gwneud heddiw, wel, dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud joban dda. As da ni'n medru helpu mwy o bobl, mae hwnna'n even well. So os fydra ni ddeud rhywbeth wrth rhywun ydy bod na ola yna, a bod na rhywun i helpu nhw. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddwad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Hey, do you know what? Let's have a hug. Hug it out. Hug it out. Let's have a hug. Good job.